Byenveni pour nou topik konversasyon, e ozordi lefet ki en Mardi, nou pou tret en size ki konsern ledikasyon, e sa i annan pour fer avek preparasyon legzanmen pour bann zanfan lekol, sa i depi P1 ziska S5. E ozordi dan progranm, mon annan avek mwan direkter seksyon evalyasyon dan Minister Ledikasyon, sa i Msye Kevin Telemaque. Mon a dir ou bonzour Kevin, e byenveni dan progranm. Bonzour Barbara e tous ki a lekout. Konman sa va ozordi bomaten? Ya, pa tro mal, sa pe ale, konman dir Franse. Sa pe ale, en? Sa i byen. OK, Kevin, ozordi nou topik konversasyon i konsern legzanmen. Nou konnen byento, sirtou trwazyenm term, kot bokou lanfaz i ganny mete lo preparasyon bann zanfan pour legzanmen, e sa i desid zot bann klasman pour bann lannen ki vini, e menm bann ki pe al pos segonder. Nou kapab dir trwazyenm term i kritik pour bann zanfan ki pe lekol, en. Dan lepase, nou'n vwar ki i annan legzanmen ki ganny prepare par lekol zot menm, me pe annan sanzman ki Minister Ledikasyon pe fer ansanm avek bann lekol. Petet eksplik nou kwa ki bann sanzman ki zot pe anmennen e akoz. Wi, dabor, mon kapab dir ki nou ganny mandate par Education Act pour organiz, devlop e administre legzanmen alafen bann staz kle dan nou sistenm. Savedir alafen P2, alafen P4, alafen P6, alafen S3, alafen S5. Sa nou kot seksyon legzanmen ki devlop e administre sa bann legzanmen. OK? Sa bann lezot legzanmen ki tonm ant, par egzanp, P3, P5, S1, S2, sa lekol ki zot ki ti organize. Sak lekol i organiz pour zot. OK? E nou, i form parti nou plan pour devlop kalite nou bann papye, nou bann lenstriman ki evalye bann zanfan atraver tou level, OK? E osi avek hope pour improve rezilta, nou pran desizyon, Minister pran desizyon pour travay an etrwat kolaborasyon avek lekol e coordinate sa legzanmen, OK? Pour normalman, letan lekol zot organiz zot legzanmen zot menm, OK? Akoz bann teachers ki much involved ladan, e nou dir pour dir sa legzanmen i kapab aport, annan en pe plis validite, OK? Konpare avek legzanmen ki nasyonalman nou organize. Me selman defayans se ki toultan i annan kestyon lo ki mannyer sa legzanmen in administre, ki bann prosedir pour prepar bann papye. E nou pran sa, nou coordinate sa bann legzanmen apartir sa lannen pour fer sir ki as well son validite, i annan son kredibilite, sa rezilta. Me ki zot in konstate dan lepase, letan ti ganny organize par lekol? Wi, sak lekol i fer sa ki i organiz li dapre zot kapabilite, OK? E i annan serten lekol ki a fer li pli byen ki lezot, OK? E nou konstate pour dir i annan serten defayans dan parmi teachers, kot i konsern preparasyon legzanmen. Savedir, in ler pour nou fer en kolaborasyon en pe tro, tre etrwat, pour ki sa rezilta ki P3, P5, S1, S2 ki ant, i a vin en pti pe pli reliable, pli kredib, ki zot menm zot kapab pli bon fonde, pli byen fonde pour pran bann desizyon apartir sa bann rezilta. Me la, si mon pe gete Kevin, i vedir ki tou legzanmen lafen lannen, preske tou mon kapab dir, tou nivo pou ganny prepare par Minister Ledikasyon, me byensir avek sipor lekol, ki mannyer zot pou fer sa? Akoz pa en pti travay sa, en? Nou pe demar ase byen. Sirtou sa bann nouvo legzanmen, lekol i kontribye, pour donn en legzanp, annan trwa lekol ki prepar menm papye. OK, nou demann zot pour prepar, let's say, papye Angle. OK. E apre sa, i annan en panel lekol menm, selman pa bann ki'n involve dan preparasyon papye, ki ede revwar sa bann papye, OK, edit parey nou dir, OK. Apre lo nivo nasyonal kot nou, nou apwent en egzaminater pour met sa papye ansanm, OK. Konmsi apre ki'n ganny, pour met en papye apartir sa trwa papye ki'n ganny donnen. E osi, si i annan serten kestyon. OK, savedir, mon pe ganny konpran ou la, par egzanp, si lekol, dizon, Mont Fleuri, Bel Eau ek La Rosière in ganny mandate pour zot fer papye Angle, sakenn i fer pour li, e apre sa i ganny review, e ler i vin kot Minister Ledikasyon, zot combine, fer li vin en sel papye? Wi, nou servi sa trwa pour prepar enn, OK. E menm sa chief egzaminater, chief examiner, parey nou dir, i annan sa choice osi pour, ou konnen, si i annan serten keksoz ki li, ki anvi tire, mete, oubyen azoute, nenport. Me selman tousala i baze lo en progranm letid ki nou'n etabli ansanm avek lekol pour sa bann legzanmen. E nou dir en syllabus. OK? Annan syllabus pour P3, P5. OK? Nou dir P2 a P5, i annan son syllabus, apre i annan P6, i annan son syllabus. Savedir sa bann legzanmen, tou bann lekol i prepar legzanmen, zot annan en, zot pa prepar li dan vid koumsa, i annan serten kriter ki ganny spesifye dan bann syllabus, ki zot tou zot fer, zot swiv parey. So, savedir sak papye i merit montre ki, dizon, papye Angle, i merit montre petet en zanfan i merit, letan i dan dizon P4, attend en nivo, e la atraver sak papye ki zot ganny fer, legzanmen ganny korize, zot evalye pour vwar si vreman pe annan sa progresyon, si sa curriculum pe ganny swiv byen, ki mannyer i marse la? Wi, parey nou pou dir, letan nou get assess, evalyasyon li menm, se en keksoz ki kontinyel, pour konpran ki mannyer marmay pe aprann e esey pour, avek bi pour esey improve sa aprantisaz, kolekte bann lenformasyon ki nou gannyen atraver evalyasyon ki nou evalye bann marmay. Kwa ki bann rezon ki'n pous zot pour pran bann desizyon? Eski i vedir ki nivo ledikasyon depi primer ziska segonder in desann, ki prezan bezwen fer sa lentervansyon? Non, nou, well, nou lo kote legzanmen nou toultan pe revwar ki bann defayans ki annan lo kote assessment pour esey improve. E osi nou bann processes pour nou. E osi Minister Ledikasyon i get dan bann, tou bann fason ki kapab pour improve, pour abouti a improve rezilta marmay. Akoz i annan en preokipasyon pour nou ki rezilta marmay i improve, OK? Par egzanp, letan bann rezilta i sorti, annou dir P6, OK? P6 national exam. Lekol i bezwen donn en plan ki mannyer pour adres bann defayans ki annan. Laprantisaz. Yeah. Sa i en mezir ki ganny servi pour esey ogmant performans zanfan. I annan kontra paran pour fer paran, pour responsabiliz paran en pti pe plis. Sa osi nou pe hope ki pou ede redres sa. E osi, atraver sa bann legzanmen, nou pe donn lekol en atou en pti pe pli kredib pour zot travay avek, OK, pour zot vwar rezilta zot marmay, si i annan febles, ki mannyer pour konble sa bann febles, pour zot kapab ler i ariv bann legzanmen a staz kle, ok, zot kapab fer en pti pe pli byen, hopefully. Me, of course, annan bann lezot fakter ou bezwen gete, ok. Par egzanp, P3, ler zot a ganny bann rezilta P3 ki sa legzanmen pou anmennen, zot kapab reazir lo la ki fer ki ler zot zanfan i antre dan P4, zot kapab pli byen kapab atak defayans. Ok? Be lefet ki prezan legzanmen i ganny fer o nivo nasyonal, nou kapab dir, eski alafen ou pou bezwen kapab grad sak zanfan oubyen sak lekol, petet pran enn ki pou sorti premye dan matematik pour, dizon, nivo 4, e enn ki pe fini dernyen, ki mannyer, akoz petet si pe fer nivo nasyonal, i bezwen annan grad sak zanfan, si i annan 1500 zanfan, premye ziska 1500. I pa nou bi pour konmsi rank lekol, ok? Me ler rezilta i sorti, nou donn lekol zot bann rezilta. Prezan, zot bezwen pran konsyans ki defayans ki annan ladan pour zot improve. E osi, nou pa zis donn zot rezilta, i annan serten analiz ki nou fer. Par egzanp, o nivo P2, P4, i annan bann analiz apartir bann nivo, sirtou pour literacy and numeracy, pour zot konnen si zot bann zanfan pe perform a sa nivo ki zot devret pe performe. Par egzanp, en zanfan an P2 devret pe perform at level 2, ok, ou en pti pe plis. Me si par kont, zot vwar, i annan sa dekalaz, vwar petet bokou zot manrmay at level 1, zot konpran, zot pou konpran ki annan pour fer. Apre osi, annan bann rapor legzanmen ki sorti, ki donn lendikasyon global lo ki mannyer bann lekol in fer. Me zisteman, zot pou kapab parl de bann lekol, byensir, atraver sa legzanmen ki pou fer nasyonal, ki arive avek en lekol ki annan bokou failure, i pou ganny, konmsi koze, ganny take to task? Wi, mon rapel 2 an pase, nou ti annan en progranm an partikilye ki nou ti fer, en sesyon an partikilye avek bann schools ki pa ti pe fer byen. Pa ti pe fer byen, si ou le. Nou ti sey fer en pti progranm pour, sirtou kot i konsern evalyasyon, pour sey gete ki mannyer kapab atak evalyasyon pour lev nivo zot performans, ok? E parey mon'n dir avan, sak lekol i bezwen pran konsyans, fer zot analiz, akoz osi, parler nou oubliye pour dir sak lekol i annan son bann defi, ok? Sak lekol i bezwen fer son analiz, depandan lo bann fakter ki kontrenyan or otherwise, pour zot pran en step pour amelyore, ok? Mon en paran dir mwan, demann ou, eski Minister Ledikasyon pa pe al kont son prop akt, si pe fer prepar legzanmen ki pa'n ganny mandate pour li fer? Sa, nou bezwen konpran, i annan de konponan dan sa, kot i konsern nou responsabilite, ok? Nou responsabilite pour prepar legzanmen, evalyasyon alafen bann staz kle, e osi nou ed lekol avek preparasyon, ok, avek bann guidelines pour devlop bann legzanmen within bann cycle. So, sa issue legzanmen, nou dan seksyon ki provide sa leadership, devlopman legzanmen, administrasyon. So, ou pou dir zot pa pe al an deor zot akt? Non, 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 i still dan nou manda pour prepar legzanmen. E en lot kestyon, i dir, konman en paran, mon ganny fer konpran par lekol ki anba competency based approach, en zanfan i ganny teste ler i pare e diferan skill pour ganny teste, me sa bann common exams, i teste zis skill teori e akademik. Ki pou arive ek en zanfan ki pa ankor pare, si sa i kont lide deryer zot competency based approach? Wi, nou kapab get li de fason. I annan fason kot nou get li dan lesans laprantisaz dan lekol, e letan i annan, mon pe koz bann evalyasyon avan nou ariv lo evalyasyon nasyonal, kot lekol i bezwen prepar en papye ki ase balanse, ki pran kont bann developmental stages zot bann zanfan. OK. Lo nivo nasyonal, i en challenge pour nou, i en keksoz ki nou pe espere travay lo la pour konplete, se levalyasyon apartir konpetans. Dan en fason global, nou annan en challenge technical expertise dan sa domenn, akoz nou bay formasyon, competency based approach, apros par konpetans, i en keksoz ase nouvo, e evalyasyon atraver Minister Ledikasyon, i annan serten louvraz ki bezwen ganny fer pour et azour lo la. Be prezan, lefet ki sa bann legzanmen pou ganny fer lo nivo nasyonal, pour preske tou nivo, vedir papye pou ganny korize kot Minister Ledikasyon? Non, papye pou ganny korize kot lekol. Apartir bann done labitid. OK? Sa vedir bann lekol, bann ansenyan lekol menm ki pe deza teach sa leson ki pou koriz zot bann papye. Pour le moman, nou pe... Eski ou krwar pou ganny rezilta kredib? Nou konsyan pour dir i pou annan en pti weak point at this stage. Me selman nou pa le fer, anvi ki nou pe entrodwir sa, nou pa le disturb lafason ki lekol pe operate tro bokou. I annan sa eleman osi ki nou pe vwar ek lekol, akoz nou ti ava kontan serten, par egzanp, osize primer, subject coordinator, i pran en sample bann papye ki'n ganny korize pour sa ki nou apel cross check e moderate. Me kwa ki anpes zot, Minister Ledikasyon, pran sa bann papye korize zot menm, petet pour en rezilta pli kredib? Well, nou deza annan en bon pe challenge, sirtou kot i konsern lafen lannen. Bann teachers i deza pe angaze pour koriz legzanmen nasyonal P6. OK. Wi, me la selman ki fer lafen lannen, la, zot pou napa vreman sa, si pe fer nasyonal, zot pou napa vreman papye pour fer, pour korize kot lekol e ganny korize kot Minister Ledikasyon. Non, i en partnership sa. Kot nou, nou krwar nou kapab fer en lentervansyon valab, kot nou kapab ogmant sa kalite papye ki ganny prodwi e ogmant kalite ladministrasyon, nou fer li. Me selman a sa staz la, nou pa ankor pare pour fer bann teachers, bann lezot teachers vin minister, akoz ou bezwen vin minister pour fer bann koreksyon. E minister, nou annan en pe bann diferan koreksyon legzanmen a sa staz pe ganny fer already. Kevin, mon, konmsi koze, mon ankor still krwar ki si Minister Ledikasyon pe war li neseser entervenir pour prepar legzanmen, pour mwan, mon santi pour dir i annan failure dan lekol, en kantite petet dan bann size, eski zot Zot krwar parey, oubyen konmsi koze zot ankor dan denial pour dir non, i pa leka? Non, mon krwar nou rekonnet pour dir i annan febles. Mon pa konnen si kapab apel li failure, me selman i annan progre dan serten kote, i annan serten size i fer byen, dan serten size pa tro fer byen. Me selman nou rekonnet pour dir over the years, i trend rezilta i pa pe montre pour dir i pe monte. E se pour sela ki annan bann entervansyon, bann mezir entervansyon, parey sa ki nou pe diskite la, konsernan bann legzanmen P3, P5, S1, S2. E osi, i annan bann mezir ki minister in pran, par egzanp, pour demann lekol pour fer en action plan apartir zot rezilta, pour analiz zot rezilta ki zot in gannyen, on top of analiz ki minister in fer, zot get zot bann done, konteks kot lekol, e vwar ki fason, e submit en action plan to minister pour gete ki mannyer zot pou ogmant sa rezilta. Sa i prouve pour dir nou aksepte pour dir i annan serten defayans e nou pa le les keksoz zis kontinyen. OK? Be, si oule, en legzanmen ki organize o nivo nasyonal, i en step forward pour Minister Ledikasyon kapab, dan zot plan pour fer sir ki nivo ledikasyon bann zanfan i, konmsi koze, i mont en pti pe, ki nou annan bann zanfan ki travay byen lekol. Me en lot defi, petet, Kevin, se bann ansenyan zot menm. Pa tou ansenyan ki vreman kalifye, ki kapab delivre byen, ki kapab pas byen bann lenformasyon avek bann zanfan, teach byen. I reste sa en febles, akoz i annan bokou lekol, bokou bann paran ki dir ou be sa bann ansenyan la, ler zot fer lapenn. Eski ou pa krwar la i pou vin ankor en lot defi pour zot osi? Petet nou devret pe fer en resers lo vreman bann fakter ki afekte performans. I annan telman bokou fakter. Nou konnen i annan en bon pe teachers kalifye dan bann lekol segonder konman primer, be i annan serten osi. I annan serten osi ki pa kalifye, wi. Nou aksepte sa. Yes. Sirtou si zot dan bann nivo ki ba, zot fer zanfan grandi avek de move fason. Sa i korek pour fer sa assertion. Me selman mon krwar nou bezwen get li spesifikman, ki mannyer nou kapab adres sa sitiasyon. Mon konnen kot SITE i annan bann progranm pour improvement of sa bann teachers ki deza an servis. Nou bezwen get tou bann lezot fakter, esey travay lo la. I byen pour point out pour dir, wi, i annan serten defayans kot i konsern quality, kalifikasyon teachers, i pa 100% teachers well qualified, OK? Me selman i annan, parey mon mansyonnen, SITE pe fer en serten louvraz pour ogmant sa. E osi, mon vwar li ki sak lekol, ankor, mon pou dir, bezwen fer zot egzaminasyon. Parey osi, i annan bann teachers ki napa sa kalifikasyon, i annan teachers ki napa kalifikasyon, me selman i teach byen. Me selman nou bezwen fer monitoring, gete. Si nou annan 20 teachers, lekel ki bezwen sipor, teachers osi bezwen annan en bon progranm sipor. Bezwen, vedir adres tou sa bann febles enn par enn pour kapab vreman annan nivo ledikasyon ki monte. Wi, bann febles ki perseptiv ki ou kapab vwar, konmsi ki ase lozik pour atake, nou atake, me i annan ki petet nou devret pe fer en resers pour pinpoint lo bann fakter determinan ki pe retard laprantisaz. OK. Be, dapre zot leksperyans, lekel size ki zanfan i fer pli mal dan lekol, e lekel ki zanfan i fer pli byen dan lekol? I en pti pe, monte desann sa, me selman an gro, mon pou dir, sirtou lo kote primer, zot tant pou fer en pe pli byen langaz, OK? Maths, science, sa bann size koumsa, i sanble en pti pe pli challenging. So, sa ve dir nou bezwen bann ansenyan ki'n byen formen dan sa de size. Probableman, parey nou'n dir, nou bezwen get tou bann fakter ki kontribyab, OK? Petet kalite lansenyan, lafason ki teaching osi i pran plas, i bezwen ganny monitored byen. Par egzanp, i kapab annan bann gap ant lafason ki teaching i ganny fer e lafason ki bann dimoun dan legzanmen i konsevwar bann papye legzanmen, akoz nou get progranm letid an antye, OK? E nou pou vwar, mon leksperyans dan lansennyman i montre, bann rezilta osi i montre pou dir bann zanfan i fer en pti pe pli byen bann kestyon ki plito konesans, baz de konesans, OK? Bann ki annan pou fer pou eksplike, bann kestyon ki annan pou fer avek bann skills development, i annan sa febles. Sa ve dir nou bezwen vwar osi, petet fer en inventory ki sort kalite teaching pe pran plas pou, ou konnen? Pou fer en entervansyon, at least lo en kote, pou fer sir pou dir sa progranm dan son antyerte pe ganny swiv, enkli the spirit of the program li menm, OK? Rather than konsantre lo knowledge aspect, OK? Annan sa issue, sa bout tou. Bon, annan en paran ki dir konsernen li akoz bann lepok ki ti annan, par egzanp, mon mazinen bezwen pas ladan bann lekol parey Saint Clair, Saint Paul, nivo ledikasyon ti en pti pe pli o, menm letan ti annan NYS osi ti annan rezilta, me apre bann sanzman dan ledikasyon in boulvers tou keksoz, sanzman dan sistenm ledikasyon in boulvers tou keksoz, e ki aprezan, sa i en pti pe ki nou pe rekolte atraver tou le bann sanzman dan ledikasyon. Kevin, me sa i petet permet pour dir i lopinyon bann paran kot lakour. Ki pou arive avek bann past papers, letan in fini, legzanmen in ganny organize, in fini korize? Bann past papers, par egzanp, pour bann nivo P3, P2, P3, P4, an montan, bann spares i reste kot lekol, lekol i kapab servi. Me selman nou pe get dan posibilite kot bann scripts pa ganny retournen pour nou a en serten pwen retourn bann scripts kot lekol. Fer bann zanfan zis copy paste. Non, pour zot vwar, pour lekol vwar bann defayans bann zanfan lo nivo lekol spesifik. E osi nou pe get dan posibilite, sa i en keksoz nou ava diskite ek lekol ki nou, letan nou analiz, letan nou fer antre data, nou fer li en nivo en pti pe pli lye avek laklas, ki en teacher i konnen ki fason son zanfan spesifikman in fer dan bann diferan evalyasyon. Ebyen, si sa zot pou fer depi P2 ziska S5, nou kapab dir, e S5 li, i en pti pe pli sansib, nou kapab dir, zot preparasyon legzanmen, vi ki apre i desid zot pou pos segonder, ki petet en pti pe meyer pou marse pour zot pour S5, en pti keksoz spesyal la ki meyer pou ete? S5 i en letap kot nou get diversity, diversifikasyon bann bezwen marmay, OK? I annan marmay ki zot, annan nivo pour fer national exam. Annan manrmay i annan nivo pour fer IGCSE. IGCSE Core, Extended, ok? Nou fer fason pour provide pour sa bann diferan needs, ok? E sa i vedir legzanmen pou ganny prepare lo diferan needs. Par egzanp, si en zanfan i pa pe kapab al nivo IGCSE, pour li en pti pe pli ba, national exam. I a fer son national exam dapre son nivo, e bann ki en pti pe pli annan plis lentelizans, zot a fer dapre sa ki zot kapab. Nou bezwen pran konsyans pour bann diferan kategori manrmay, esey fer sistenm reazir dan lafason pour meet sa bann bezwen letan manrmay pe exit, pe sorti. Me lefet, ankor dapre ou leksperyans, lefet ki nou krwar nou bezwen, konmdir koze, aksepte realite ki nouvo ledikasyon Sesel in tonm en kantite dan bann lekol Leta. Zanfan nepli enterese dan ledikasyon, zot menm zot nepli enterese dan zot letid. E sa in dapre, i montre dapre rezilta osi, menm bann IGCSE, manrmay ki al dan pos segonder, zot nivo pa vreman alaoter. Prezan, eski petet atraver sa bann legzanmen, i pou, ou krwar, i pou motiv bann zanfan pour zot, konmdir koze, mont en pti pe zot nivo, konmsi, ki mannyer i pou ete? Par egzanp, nou get lo kote Minister Ledikasyon, nou sey etabli sistenm pour promot laprantisaz, me parey mon'n dir avan, i annan bann lezot fakter ki kontribye pour elev laprantisaz ki an deor konteks minister ki bezwen factor in. Mon krwar i annan en saying ki dir pran en vilaz pour educate en zanfan. E sa i vedir ki i annan bann partnership bezwen ganny kree, ok? E paran la, i bezwen kle ladan pour motiv zot bann zanfan vwar, fer zot bann zanfan vwar lenportans ledikasyon. I annan bokou paran ki fer sa, me selman nou santi i manke sa backing. Akoz zanfan osi, in the first place, bezwen sipor pour kontinyen en laprantisaz serye pour raport rezilta. Ok. Be par ou leksperyans, eski ou krwar i annan bokou, nou pe koz S5, S4 la, bann ki en pti pe pli sansib, nou kapab dir, legzanmen. Eski ou krwar i annan bokou ki pou kapab sit pour IGCSE, konpare avek bann lezot ki nivo i pli ba, dapre ou leksperyans, mannyer keksoz in ale resaman? Nou pe vwar li, trend i preski parey lakantite zanfan ki enroll pour fer national exam, IGCSE. Ok. E selman nou annan nou barenm ki nou dir, pa dir barenm, standar ki nou gete. Alafen di zour, sa, si zanfan i, sirtou bann ki pe fer IGCSE, si zot meet sa kriter 50% C or better. Ok. Sa i nou paramet ki nou gete pour zize osi ki mannyer performans i ete. E nou vwar pour dir, pour en bon pe size, lamazorite size, i annan en bon pe louvraz pour fer. Ta travay, konmdir koze. En bon pe louvraz pour fer la. Ok. E mon annan en dimoun la, i dir koumsa, kan ki bann zanfan pou ganny zot timetable legzanmen, mon krwar i sanble dan Novanm, non? Akoz i dir ki bann manrmay S4 pankor ganny, sirtou bann manrmay S4 ki pe al sit pour seleksyon apre, zot pankor ganny timetable, so petet si zot annan en timetable nasyonal pour sak lekol, ki ozordi ou pe fer Angle, demen ou pe fer matematik. Nou'n ofisyelman release bann timetable. Ok. Sa vedir tou lekol pou sit menm legzanmen, menm ler? Wi, i enportan sa. Ok. Annan en master timetable avek bann timetable endividyel, ok. Parler nou ganny en pti pe retar avek timetable, akoz nou kontan anvoy, nou apel li en preliminary en timetable preliminer, nou'n anvoy kot lekol pour zot donn nou zot komanter lo la. Akoz parler nou pa kapab zis fer keksoz kot nou. E san konsiltasyon lekol. Wi, parler nou ganny en pti pe retar avek bann feedback. OK. E selman la bann timetable sipoze dan domenn lekol la, sak lekol i nou kapab release timetable pour zot zanfan. So, pour nou terminen, Kevin, ki ou ti ava mesaz parski bann paran, ansenyan, osi bann zanfan, la ki nou kapab dir sa lannen ki zot pe vin en pti pe pli serye, legzanmen pe ganny fer o nivo nasyonal, e zot pe ganny byensir evalye o nivo nasyonal olye ki dan lekol. Lekol. Sirtou pour sa bann nouvo, ki nou, nouvo level, nouvo lorganizasyon nou'n fer. Wi, konm touzour, pa zis, pa mwan premye dimoun ki pou vin, ki pou dir sa. Paran i kle dan laprantisaz zanfan, OK? Nou ti ava voudre ki paran, sirtou la nou pe ariv dan en letap determinan, se vwar ki zot bann zanfan pe fer, si pe pran zot letid o serye, si pe focus lo zot letid, donn zot sa push, sa sipor, OK? Bann zanfan osi, parey mon dir, minister i met en ta resours pour dan lekol, pour sa teaching and learning arive. E selman ki nou vwar avek bokou bann zanfan, se ki zot esper lo dernyen moman pour fer bann revizyon, ki fer ki, konnen sa bann lenerzi, sa resours ki ganny depanse dan sa tranzaksyon teaching learning, i vin en pti pe wastage la. Nou dir, zanfan i bezwen toulezour konsistan dan zot laprantisaz, bezwen pran atansyon ki pase dan laklas, ki redwir zot revision time, e osi fer zot se konpran en pti pe pli o profon bann konsep ki pe ganny pase dan laklas. OK? Akoz parler nou, parey nou dir, nou cram pour fer legzanmen, apre letan legzanmen i fini pase, nou fini oubliye. Pour en pti pe annan en pe plis meaningful learning, nou ti a konsey bann zanfan pour pran zot letid o serye from day one. OK? I en keksoz, ledikasyon i en prose, OK? E zot bezwen anbark ladan, e, konnen, anbark ladan toutolon, ki ler i ariv pour fer legzanmen, i pou en pti pe pli fasil, pli fasil pour zot. Ou byen prepare. Yeah. Again, mon pou dir, lakle for i paran. I paran. E zanfan osi bezwen met zot bout. Yeah. Kevin, mon dir ou mersi pour avek nou ozordi bomaten, dan topik konversasyon, kot nou koz en pti pe sa zafer legzanmen la, sa bann sanzman. Menm si ou annan en teks ki, par egzanp, i annan en dimoun i dir li ti ava sizere ki Angle ek Franse i ranplas Kreol depi lakres, akoz petet tou kou dimoun i ankor pe dir ki Angle i afekte en pti pe laprantisaz. Me sa i bann deba ki nou pou fer. Kreol i afekte en pti pe laprantisaz dan lekol. Me sa i bann keksoz ki nou ava diskite dan en lot topik konversasyon avek bann dimoun ki konsernen. Mon dir ou mersi, e bonn sans osi dan sa nouvo progranm ki zot pe fer, Minister Ledikasyon. E pour ki dan lakour, vwala, sa ti topik konversasyon pour ozordi, Mardi le 9 Oktob 2018. In ler aprezan pour nou vwar nouvel sports pour ozordi. Byenveni pour swiv nouvel sports avek nou ozordi. Nou konmans avek basketball, kot lekip Premium Cobras in byen demar konpetisyon Lig Nasyonal avek bi ki zot kapab retenir zot tit lig ranporte lannen pase. Dan zot premye rankont yer, Premium Cobras ti bat PLS Hawks 115 lo 59. Se ti bon konmansman lo lapar PLS Hawks atraver basket 2 pwen Nadi Franchette. Me toudswit apre, 3 pwen Denzel pour Premium Cobra, la ti'n les krwar ki sa rankont lig ti pou enn parey bann rankont lepase, PLS Hawks kont Premium Cobra. E ler ki mank piblik, siporter PLS Hawks pa ti la parey dan lepase pour anmenn byen zot soutyen atraver zot lekip. Sa rankont dan premye kar i vin tou en zafer en sel kote, la se sa lekip blan ki annan kontrol total. Zot fasilman pase lo en defans zone PLS Hawks, mank agresivite, skor 15 lo 8, fors lantouraz sa lekip an rouz pour koze e esey fer konpran kwa ki bezwen ganny fer e petet kapab fer li byen. Deza set zwer, keksoz ti pou alors pli difisil pour sa lekip PLS Hawks. Pour Cobra, se ti senpleman mentenir byen keksoz dan zot zwe e fer sir la ki zot skor i kontinyen monte, fer en diferans la dan sa premye kar. La, apre 10 minit zwe, skor ti'n ariv 33 lo 14, byen an faver sa lekip Premium Cobras. Dan dezyenm kar, nanryen pa sanze dan kalite zwe sa lekip PLS Hawks, ki fodre dir zot bann zwer etranze nepli avek zot. Ankor, se ti bokou bann boul gate, perdi, mank en pti pe de tou. Alors la, les zwe PLS Hawks pa dan li menm en kalite ki nou ti konnen oparavan. Me se ti atraver presyon sorti kot sa lekip blan osi, ki la keksoz ti pe byen mentenir. Dan 4 minit zwe la dan sa dezyenm kar, Premium Cobras 43, PLS Hawks 18. Ti kler la ki lafason ki sa rankont ti pe ale, ti pou demann bokou lo sa lekip an rouz, e ler ou pran kont ki zot ti deza, PLS Hawks.